Iawn 6 ar nod 16 i 21. Cerdded ar y dŵr. Ar ôl i Iesu fwyd o'r 5,000 ar y mynydd, aeth ei ddisgyblion yn ôl lawr i'r môr pan oedd hi'n dechrau mynd yn hwyr. Dechreuon nhw croes i'r môr i le o'r enw Capernaum. Roedd hi'n dywyll a doedd yr Iesu ddim gyda disgyblion am ei fod wedi aros ar y mynydd ar ei ben ei hun i weddio. Dechreuodd y gwynt chwythu'n gry. Roedd y disgyblion mewn trafferth oherwydd bod hi mor anodd roedd ar cwch mewn tonnau mor uchel. Rhwng 3 a 6 o'r gloch o bore, ar ôl iddyn nhw roifo am rhyw 5 i 6 cilometr, welodd y disgyblion Iesu yn cerdded ar y môr ac yn dod tuag at y cwch. Caethon nhw ddraw, ond dywedodd Iesu. Mae fi yw, peidiwch ag ofyn, bron yn syth gwneudd y cwch i'r lan yr oedd yn hwylio tuag ati. Unwaith eto, roedd Iesu'n dweud arwydd neu wyrth i ddangos i disgyblion pwy oedd ei go iawn. Roedd hi'n gallu cerdded ar y môr, ond wrth gwrs, doedd hynny ddim yn anodd i un oedd wedi creu ddaear ar môr. Mae'r un peth yn wir i ni. Mae'r Iesu eisiau ni ddod at y byd, gan wybod ei fod yn ddigon mawr o ffwerus i ni ei drystio gyda'n holl fywyd.